Si zot ena sa bann basic necessities la dan zot lakaz. Ok? Mem si zot pena biskwi, zot pena snack, zot pena sokola, sipa ki ete. E zot pena sigaret, sipa ki ete. Rann enn servis. Do without it. Me petet la ke se the best moment pou zot desid aret fime. Parski ena enn zafer ki bann la pa pe dir, le dokter Catherine Gaume ou kwa, mo pa konn so nom exakteman, inn finn dir ki se safe, zot kapav sorti, sipa ki ete. E par kont, ena bann lezot medsin ki pe dir sur internet, par exanp, le dokter Soumaya ti finn dir ke viris la, li aerosolized. Ki kan enn dimoun ki kontamine, li pe koze, ki viris la sorti, li res dan ler. Si dan enn plas ferme, li kapav res 3 er tan dan sa plas la. E li pou repoz lor tou bann sirfas ki ena otour, e li pou res 72 er tan lor sa bann sirfas la. Alor, se pou sa ki mo pa konpran, mwa, kifer bann, the general stance du gouvernman, se pa dir tou dimoun sa linformasion la. Ok, le dokter Soumaya, inn donn enn website. Nou al check sa lartik ki li ti mete la. Li ti met enn lartik interesan isi. Ena enn letid ki finn fer. Se pa ninport ki, The New England Journal of Medicine. Ok? Kot zot pe dir ke SARS-CoV remain viable in aerosols throughout the duration of our experiment, 3 hours. Sa ki mo konpran par sa, se mem zafer ki li'nn konpran, se ke zafer la res dan ler 3 er tan. Alor, seki agas mwa, zot kone, ena enn group lor Facebook, COVID-19 Mauritius, ena de group koumsa, enn zere ladan par bann medsin, ladan mo ena enn kamarad ki ti mem kolez ek mwa, ki dan Sid Afrik aktielman, li medsin laba. E li ti invit mwa vinn moderator, li met mwa moderator dan group la, me nou gagn enn gro disagreement, parski li pe met bann post, e li pe dir dimoun, pourtan se enn medsin la, hein, pa bizin, kan zot sorti, zot pa met mask. Zis si to malad, to met mask. Se enn zafer ki extrememan, mo pou dir li fransman, li mari kouyon. Mari kouyon sa zafer la, parski deza, ena bann dimoun ki pa malad, ki zot pa kone zot ena malad la. Donk, si zot swiv so konsey, zot pe sorti, zot pe al infekte dimoun. Epi de zafer, mo'nn koz sa ar li, lor mo wall, nou ti gagn enn gro diskision lor mo wall, e mo pe dir li ke larealite a Moris, se ke to pa kapav kone twa ki healthy, ki to pe sorti, si to pena lagaranti ki dimoun ki malad la, sipa li pou ena mask li, ouswa li pa pou ena mask. Donk twa, to bizin pran to prekosion. To bizin met to mask, whatever happens. Ok, e to met mask la bien, e pa les li, koumadir, ouver, ouver, pliye, pliye lor kote, kot ler la, ler ki to pe respire, pe rant dan to sistem, san pas atraver sa filter la. Si to pe respir ler ki li pe pas sur le kote to mask, li pa servi nanye. To pe met mask pou nanye. Ki sa fer mwa plis ankoler ek sa bann dimoun la, sa bann medsin ki pe dir sa la, se ke mo finn al lor group la, anba so post, mo finn met enn komanter, mo finn dir ki mo disagree, ki li disconnected ek larealite, parski dimoun, nou pa kapav sir kan nou pe sorti, sipa lapersonn ki malad, li pe met mask li. Ok? E enn lot kamarad dokter morisien, inn met sa bann kalite komanter la, li osi, li'nn dakor avek mwa. Anfet non, li'nn met so komanter avan mwa ki'nn vini, mo'nn dakor avek li. E nou de komanter finn efase. Savedir bann la inn vini zot, zot pe met dan latet dimoun, pa bizin met mask pou zot sorti, zis si to malad to met mask, e tou bann lavwa ki pe elve, ki pe koz kont sa, zot pe efas komanter la. Alor sa, li agas mwa extra, parski zot pe, they are doing a disservice, zot pe fer sa maladi la repann plis ki bizin.